Яңа тег. Русча әйткәндә муж делает мне макияж. Үзебезчә әйткәндә син миңа макияж эшлисең иртән. Так. Макияж, Әйе. Әйдә әле син менә үзең макияж ясап кара әле миңа. А то иртән торасың да. Давай сиңа. Так, 15 минут вакыт җитәсеңме? Уже чыгасы бар. Давай тиз генә. Синең 15 минут вакытың булганы бармы ул? 5 минут. 5 минут. 5. Так. Полный, менә минем шкурага кирип кара әле. Зинһар өчен мин сине сорыйм. Менә үзең бизәп кара башта. Аннан соң аңларсың. Ничә минут миңа аннан соң иртән бирергә. Нәрсәсең инде бу? Монсы финиш. Face mist broom visage. Юк, мин инглизчә укып беләм дә. Face mist broom visage. Chamomile green tea. Cucumber. Телеңне ватма. Короче, Bobbi Brown. Нәрсә бу? Bobbi Brown это самый крутой бер фишкаларның берсе. Бу нәрсә таналкамы? Зачем син ашасың шулар? Ишисең. Нәрсәсең? Ватасың бит. Сип тора торган әйбер. Чәчкә? Финиш. Юк, менә бизә биткәннән соң иң азактан сип. Биткәме? Закрепләйтеп куясың. Әйе. Смысл? Шушы нәрсәне битеңә сип тур, катырып куйган менә лак кебек. Әйе. Так, ладно. Нәрсә дип әйтим. Мин теге баштан алып ахырына кадәр карап торган юк, синең бизәнгәнең. Син бизәнгәндә күрмим. Логически уйлап кара. Син логика дигән Мейкап дигән логика. Подожди. Монсы ялтыр. Бу ялтыр. Не пойдет. Башта биткә база кирәк. Шу. База. Я сокол. Я сокол. Как меня слышно? Шулаймы? Әйе. Всё, база слышно. кирәк. Так, база. Теге синең колонкаң түгел, база. Білмеймін, сен хоть миңа юнәлеш бер. Короче, смотри, менә бу база. Ага. Бу тоже база. Күрәсеңме, база дип язылган. Күрәсеңме, база. Күп кирәкми. Күп сөйләмә. Буяп куям атым. Шашын ал әзер. Мин алырга тиеш түгел бит. Син миңа макияж ясасың. Давай син үзең ал. Бармагында селкетмәм аны. Шашын алдым бит. Резинка бар бит аны специально сиңа дип әзерләдем. Ага. Әйтәм, нишләр микән? Тукта. Үскә куй инде. Алло, күзгә керәсең бит бармагың бит. Ош әле бортны кулна кыстың бит. Шулайрак шулай. Атның койрыгын иткән ишкән бар, ни, электрип калган, шуңа ошаган икән. Иртән балаларның чәчләрен шулай кыстырдыңмы? Менә шулай. О. Красота. Иди сюда. Штрик. Шулай талармы, или масларга ман? Шулай инде хоть куатым түгел. Булмаганы да видимме. Шулай итеп сүртәләрме? Ой, рәхәт. Ой, рәхмәт. Ой, рәхәт. Давай. Если яхшы итеп макияж ясасаң, Укропың калган, алаймы? күрәтәйин. Не, укроп не, шпыт нәрсәсе бар. Дәлә нәрсә, нәҗәрә бер түгел. Тыңлалы. Мен әйтәм, яхшы макияж ясасаң, сине полставкага эшкә алам. Кирәк миңа. Синең полставкаң. Мин полныйга эшлим бит. Так, монсы булдымы база? Булды, кире тыгып куй. Бу нәрсә өчен булды соң инде хәзер? Может, Менә әйтерсең? уйлап кара. Бит көне буе шушы косметика астында йөрергә тиеш бит инде, ничектер. Мой что ли, бра? Нишләп май булсын? Защитный слой. Защитный слой, ярар аңлады шунда. Питательный, защитный. Не диде. Чтоб ул напрямую Булган косметиканың начар йогынтысы булмасын Ул өчен тура. база салалар. Аңладым, турыдан-туры нигә тәңгән итмәсен өчен. Яхшырак та була әле ещё. Так, аха, монсы да шулаймы? Ансы да шулай. Алло. Тарттырдым. Чәчемне үзгәләп. Моның нишләп тишегәндә кичкенә? Ансы кирәкми бит инде, бер база салдың. Шулаймы? Шул бер үк әйбер инде, да? Монсы да база, монсы да база. Я монсы. Всё булды. Кутул инде шул базалардан. Дуслар, бизәнә калсагыз, менә базаны онытмагыз, яме? База. Обязательно база. Логика буенча хәят таналкан айын. Вот дөрес. Вот син молодец. Не дурак. Нәрсә белән нитергә? Моңа манчып. Подожди. Моңа манчып эшләргә. Ул, если что, ата. Монда сиптергә сразу, да? Юк, анда ярамый. Сиптергә да потом булыр. Алырга кирәк. Ну давай. Син үзең бит үзең. Аны тукта әле нишисеңә.
Олай аға бит ул скан. Акмый зато әрәм булмый. Монда түгендә буенда буяп. Кыйммәтле бит аны буяп бетерә. О, Эконом- калонда ибришткен жок я. Экономия. Экономичный визажист булдың азин. Да. Тогда мына шой бармак башына буйым да минем. Юдым мен кулны. Нормально. О. Ай сюда. Ужамны бармак белән түгел бит инде, ё-моё. Ана нәрсә белән шыя? Уйлап кара менә синең логика дигән әйбер. Бу спонжик. Спонжик юк. Нәрсә соң? Лучше спонжика. Нәрсә бар? Менә кисточкалар, пожалуйста. Кайсысы дип уйлыйсың? Менә соны шуңа буялганга ошап тора. Угадал. Бу бит әлиф буяган ку, кой нитә? Менә син бер буяганың бармы бер? Йорт, Бар, әлиф ку каты куяла инде. идән Моны буяганың. white spirit белән эретеп җибәрәсе бар азрак. Сыйга әйтәсе бар, аңлыйсыңмы? Куя күп китә, расход күп. Прости. Алло, да, Алис. Ау, ага. Не диалисы? Без проблем. Менә шулай. Без проблем, до свидания. Иде. Мани. Так, раз, два, три. Краснокожий. Вождь. Шулай, менә дуслар, кисточканы алып, тигез генә итеп менә шулай итеп йөртеп. Менә шулай. Менә күзнең өсләрен, асларын. Анда. Менә шу штукатурканы моторына итеп, куелмаслык итеп, калын слой белән салмыйча. Вообще-то штукатурка түгел, а Ну, в общем, не инде. Нәрсә соң аны? Каналка. естественный макияж. Дуслар, без менә укыган чагында, мин Уфада сәнгать училищесында укыганда безгә грим дәресе керә торган иде. Да ладно. Мин бу грим дәресен менә бер-ике тапкыр бардым да, Ага. менә шуннан калган Кайттың да? белемнәрне хәзер менә кулланам. Безнең укытучылар һәм укыткан җирдә әйтә торганнары, артист кеше гримсыз булырга тиеш түгел дип, артист кеше сәхнәгә гримсыз чыгарга тиеш түгел дип. Но грим, Әйткәннәр хра. грим да, сөйләмә, авызың буяла. Сөйләвәсәләр. Да, артист кеше гримсыз. Но грим ул дуслар, мондай сезгә текә ни түгел, теге әллә ни ди, мастер пупер, шупер. Нәрсә ул? Маскара, Маскара түгел. мыскыллы. Укый беләсеңме? Калистар дигән. Ул калистар түгел. Ул бик әллә нәрсә менә әйбәт итеп ятмый, менә шулай итеп. Бөтен нәрсәне каплап бетми, но шулай да ул ерактан әйбәт күренә, нормально. Сәхнәдә артист ерак бит инде. Шул грим белән буялып чыгалар да битенә. И менә дигән күренә. Но без бүген профессиональ косметика белән. Синең ирене кипкән, кстати. Ну, буяп куй. Ураза тотып. Что-то равномерно булдымы, юкмы? Но ирене буярга что ли? Кстати, можно бержан. Да. Кемдер буй, кемдер юк. А что менә? Прям ирене буялармы? Әйе. Помада белән генә буямыйлармы? Помада буяларсың, өстеннән генә. Күшт. Булгандыр. Күз астындагы капчыкларны корректор белән генә алып атсаң. Синдә капчык булганы юк, миндә булган капчык. Тоннысы белән. Тәне. Ой. Мыя күп булды бу. Күбрәк китте ахыр. Ха, размажым. Монда размажым. Сине тишне буйсың бит инде. Сөйләп торган авай. Тоналкадан соң булырга тиеш, минемчә. Мәсәләр бар әлендә. Make Naked 2 дигән. Исем булса тагын. Naked 2. Бу тендер, наверное, Шупер, Тес, Навек, Суспет, Пистол дигән. Пистол дигән дә бар, карады. Urban Decay дигән. Бер нәрсә аңлашылмый. Нәрсә бу вообще? Пенал, мәктәптә укыганда шундый пеналлар була торган. Так, значит, монда әллә ни төсләр бар. Короче, мин күзне йомдым. Син кирәк чакта ач диярсең. Короче, нинди кием киясең син? Хәтта мин уйлама. Уйлай. Мин бит киемгә карап эшлим ха. Монда бит сиңа яшел ни эшләп булмый, зәңгәр күлмәк кисәң.
Давай. Oqni kermin. Oq, Oqqa значит, любой бара. oqqa любой бара. Oltin. Oltin bilan oq нормально сочетаться ете, dirg'andir, наверное. Ой, bu вообще ko'p ketadi. Так, alhamdulillah. Bismillah. Birinchi topqir ishlayman bu ishni. Mana sen meni nishib ko'rasan, shulay ishla. Men shulay ko'raman seni. Ani ishlab sen birsini o'rtasidan surtding, birsini bundan boshlaysan. Sening просто нервlaring sezmay qo'ya qo'ygan. Men sen vrachga borasiz, mana sezmay что ли seni bu terilar. Ну, хватит. Вроде botoks qo'yganing yo'q. O'rtasına bo'yasan deydi. Normalda bo'yadim butun. Sen qo'yam bilasan. Berali. Botoksini nerviga teganin. Men bilaman, unda bizning Tatar estrasida artistlar botoks qo'yib bitganlar butun dunyolarni. Ketali. Может, menga da bora kerakdir. Kerak, yurma. Ana bir zaman ishlamay boshlar berajagim. Так. Kuldirma. Qara, normalda bit bu. Ochib qaraganman. Bu burunning bo'yi shitina bo'yi turgan yo'qmi? Любой bir можно, кстати. Вот sen o'zing nishib ko'rasan, balki sen nimadir yangilik oshirsan bu ülkede. Мейкап dunyosida. Да. А может меня Biz наградят? запатентуем. Может меня наградят? Посмертно. Ayda сөйләнмә давай. Давай. Vaqt yo'q. Sen, кстати, 5 минутың уже 5 тапқыр. Yo'q, men birinchitaga ishlayman deydi. Menga paydo yarım soatda. Значит, mana shu qo'yga kerak. Nishaysan, jonim. Burun qanotini surtirga. Qos qanoti ko'k bo'lsin. Давай. Mana bu yerga qo'ysang, sening buruning neyrak ko'rinadi. Undira. Qalay. Qisib qo'ygan ko'k. Shunday bo'lgan. Tushunib, qoraytasan nima aytadi? U bit Секреты. no, ayber mana qoraytib qo'yasan. А sen shulay ishlaysan mana. No, men shulay deb o'ylayman, men bit. No, нормальный, умный kishi bit men. Bizarak o'qigan kishi bit, bilim. Короче, men kulmayman. Men bilimli bit, institut bitgan kishi. Jonim, sen meni kuldirtmayam. Kulmani kulasan. Nasıl sen? Shunday ayberlar söyleysan. Вообще. Шикарно. Oqni ustga olib mindingmi sen? Oqni bunda ustga surtasanmi sen? Oq tugul u. Bu yoltir. Ish yo'lishi. Nahar kishilar aytadilar, hali men qarab turg'iz bilan ishga kelib chiqqan. 8da qoldirg'iz. Sen burundan boshlading sen. Men o'sha shulay mana yiroq tugul bit. Yiroq erisi tugul. Bir tirada. Butun joylamaz qatishamiz, qo'yganman, asosiy qo'yarasiz. Bilanda. Mening kraskalar ko'p bunda. Короче, men хочу сейчас, значит, белый. Ana hozir meni mana shunday белый, хочу белый. Ol белый tugul bejevый. Ну, бежевый, Как ладно. alkol. Бежевый, siz nima tus ekan bilasizmi? Закат солнца видели? Такой же, только зеленый. Бежевый. Hozir bu oq ayber bilan men хочу narsanidir вот увеличить. Вот хочу, значит, вот так вот. Здесь посередине такой полоску мочкануть. Видишь? Нос увеличился сразу. Слушай, сильно самим бурунга байландың була. Красть давай. Ну, нормально. Хватит. Нишесің сені? Быйылға вообще сен айбат шундай макияж есіңнен қалдыр сфоткай. Так, ладно. Сейчас фотку, подожди. Қарап қара өзіңе мына шулай. Селфи жазып қара. Сразу жібер неге Инстаграмға. Жазып. Bir нәрсе жоқ жаным. Ничек жоқ. Сен көрмейсің мында, шикарно просто. Нишеттің сен менің бұрынна? Марфушина. Нормально, ты что? Сен аңламайсың ғана просто. Сенға непривычно ғана. Это на самом деле круто, в тренде. Эрар. Слушай, а сен что? Бровиларны нетмейсің бе, келемейсің бе? Брови. Хазір, подожди. Да брови. Брови қошмай. Самое главное мында не. Тар, мында біз алтын азырақ нені жасақ. Ебалі? Yok. Мында әзгіне тағын мына шундай пыльса жіберейік әлі. Біздің Камила ярата бит, золотая пыльса дейірге. О, алтырап тұра. Молодец. Так. Ну, мұның білән бүтән нәрселершіға білмеймін енді мен, честно говоря. Бұл элемент дегенді мен сеңа бұядым қазір. Тоналканы сүрттің. Тоналкадан соң
Ошо. Румяна сүртәле. Румян. Әзрәк. Аха, Ансын күргән бар. Битләрне Так, biraz кистиш. алтландырып куйган. Күргән бар. Әзрәк менә скулы җирләрне. Менә бу нормальмы? Боетмы? куйган. Кистишке. Менә вот, дөрес алгансың. Күп түгел. Так. Анысын да беләм мин. Смотри сюда. Так. Отрихтуем сейчас. Опа. Болды. Ишекләргә можно. Точно. Моңғай. Моңғалай. Бардаша. Моңғалай. Бұрын. Шағын бит. Шәп. Булган тора. Ябықтың бір полтора размерға. Шайсың. Балай да ябығын. Сен күзне ясап бетер, пожалуйста. Күз? Сон күзін ясап беттім бейтін. Шулай тизме? Подводка белән эшлә. Не, қойсың ол, нәрсе сон подводка? Менә мин сиңа, кстати, яңа әйберләр подготовила монда менә. Тоже урбендики. Нәрсе сон? Это самые последние фишки. Ой, фишка-мишка. Қой әлі. Шушымы? Подводка. Қоя берғасың мұны? Подводка ничек була ул? Менә күз өстенә һәм күз астына адамның Менә. Буярга. Менә мұнында что ли? Ай. Менә шу жеріне міне? Ой. Ну, көрінеге тиштір бейтін ол әзір. Все, ладно. Ха, астынамы шуң. Ачырганмы күзне? Ашырған айырын. Қорқмасаң, тоқта, ұшма. Ой, күз ябышты. Ішіне сүртмә, күзнең тышына гына сүрт. Менә кыйрыклары чыгып торсын бу яктан. Өстән дә, астан да. Нық керек ма? Нок тугры инде. Менә шу яраңда. Ну, бары чыксын. Яра, как скажете. Ладно. Плохо, что ли? Ля, с горя пополам нәрселер болды шунда. Так. Сен унутма кирпикләрне. Unutmagыз безне. Тотале. Булма? Минем кирпикләрне унутма. Шумы? Менә. Вивен Сабо. Кабарет. Кстати, иң кыйммәт түгел һәм иң яхшы туш. Булма? Менә рекомендую. О! Хорадагын ой. Жанны. Роман. Мында мен работаю. Не мешайте мне. Иди сюда. Не, алле. Кой карага миңа. Былай бу сюда. Аш, графаңды. Баштин. Хватит, подожди. Хәзер подожди. Всё, давай. Ирнеңне нишетәсең? Мин төбейм. Целится там. Это не, безусловно рефлекс меня просто срабатывает. Кемнәндер күчкән нәселдә артатидан күчкәнме? Ул шулай итеп умырталар ясый торган авызын шулай итеп. Тоже монда умырды. Ну, не. Подожди. Что ты монда не? Менә мин сиңа ватный палочка куйдым. Да, просто бурныга буялды мен туршым. Да. Это нормальное явление. Была практикада была, да, мындай бирәр тоже, да? Конечно. Ну, боисың раз унда буранса. Была, да? Вообще легко. Так. О, красавица. Үзең буянган кебек. Мына бит. Булган кеше бөтен нәрсә булдыра инде. Эх, жаным. Бик матур булдың бит. Так, тагын нәрсә? Теге брови дигәннән. Брови. Так, мысы бровины тоже шуның белән эшләр, да? Юк инде син нәрсә бул бит инде кирпеккә. Юк, шуның белән буямыйлармы? Менә монда бер ни бар?
Сен азырақ кіні көрсетемін. Ой, азырақ шықсын. Карандаш. Қошқан. Ничего себе. Брови дегеш бір не искать что? Только Брежнев ішлеме, пожалуйста, менен. Ара, ол нәрсені қолынан айтырғам или прям шул қорасынан ғана сызырғамы? Қоштан ғана сызырға да? По идее, трафаретлар бар, конечно, но мен трафаретадан қоланғаным жоқ. Бұл ұзын айтырғам ма азырақ дальше? Әзмәз. Міне сенға нешек сен мені көз алдыңа кетіресің. Мен сені большой көз алдыңа кетіремін ше. О, шикарно просто. Вот. Слушай, сен көп бұйысың нәрселер. Сызылып кеткен қора қош. Брови дегеннен сөйлей башладым бит. Еттен тұрдым да. Мәңгі отырмаған телевизор қаршысына отырдым. Камила арттан келді де. Артта отырайын де менің бараш. Менің арқаны мен бетінде футболка сосын ертең. Ертең арқаны былайтып тұтып қарады да былайтып. Мен де әзірек не бар енді теге. Покров? Да. Қырнаған емін. Парап тұрды да, мұнда екі полоску бетейін. Папа, а зачем здесь тебе брови демейді? Это бровиларым жоқ. Кстати, әлі сен хайлайтерны ішлемедің. Кім? Хайлайтер. Хайлайтер? Хайлендер. Деген машина бар. Хайлайт деген сөз, это высокий свет, что ли? Хайлайт. Много света. Много блеска. Много света. Ага, қояны. Міне... Қой жіп бәрге. Вещь полностью. Ладно, міне қазір шынды тренд, міне бітішілеріне сүртесің. Ага. Шынды блеск. Бұрынның сен яратқан жеріне мында айтасың. Міне, видишь, мен уже интуитивно аны аңлаған болғам. Анасын иріннің іслеріне айтасың, чтоб губы раскрывались. О, бұл бейт вообще нық бұйала. Сон хайлайтер, высокий свет. Тоқталі сен ол жеріне айтмайсың, ана бітішіне айт. Оңлан, бәне. Тек тұрға. Алла. Нормально. Бармақ білін ашыра жаратам мен. Мен бейт сезем мұнда, нәрсе бар ем. А сен мен массаж жасайсың? Так. Подожди. Міне. Ең ебәті бармақ білін. Ол сезіп тұра бұд нәрсе. Все, ебәт? Помадан қойып. Помада, сейчас, даем сюда. Где это помада, да? А карандаш сүртесің? Это, да? Подожди, а карандаш сүртесің? Не карандаш. Вокруг. Ансын білмейді мәні, қоя. Қойсы. Давай. Сен ұрқауы жыламайсың. Келелім да. Мен сенің ортаңнан кетіргәлші міне диваны тұяғына. Вот. Дәлі. Жоқ, бұл что-то менің рисованидан дүртлі шықты. Мен бірінші классны тамамлағанда мен бітірге тейшім похвальный листқа. Меңа оқытушылар турында нашар айтырға ярамай, конечно. Но меңа дүртлі қойды, короче. И шоңа көра мен почетный грамота алдым. Менің ғарленгені білсәгіз. Мен рисованидан, хотя біз теге яңа елға газетларны шығарайдық. Флорид деген бір малай бары, Рүстем, одноклассниклары енді менің. Алар білен біз шушы художественный неге. Нормально, да, получается? Вы говорите, если что не так? Әйді, сұла. Мен хочу, да. Вот. Просто хочу, мен хочу сейчас сделать мында. Ну-ка. Aynen var. О. İçine kırdı. İçine kırdı, да? Тәмсіз, что ли? Давай, тышына ғана сүртам. Шах. Мат. Так. А мұнысы да Бобби Бро. Сен бүтін өйбірні бұрылып ашырға деп ойлайсың сені. Аш та біт. Не?
Ben bileyim, ama sındırırım. А сен бұрасың да, анан соң міне бит ол ішінде. Помада, да. Подожди, сен бір помада сүрттің бе дейін, үстінен сүртесің. Тоқта, ладно, давай. Удали. Так, ты моторы, конечно. Конечно, мотор. Сен аушамай бит. Мен әзір. Давай. Ой. Что-то было. Но слишком, по-моему. Аңламаслар бит. Ал литрге ярамай, кстати. Ярамайды, нәрсе абла. Нәрсе абла. Нәрсе болады, бір нәрсе болмай. Ну, визажистлар литрге құшмайлар. Бұйының екен, все. Все, ладно. Железный. Сөйлеме. Міне сөйленесің дәл нәрсе не? Ни туда, ни сюда. Мұнында что-то шетіне жетмеген көп миға. Мынамда да. Болмаса керек мейді ана мұнда еме? Мына бұл жеріне. Онша керек ма, сен ирін бетінгі ол. Жоқ, что-то... Ирінің бүтішінде ойна бұлмай беті, куклату көріп етмен. Что-то не Сен то. ашай ма? Жоқ, ұшамай что-то. Сен ашамай? Таля. Тогда сүрті бар. Сен иреніңді дұрыс етіп қоймайсың просто. Неше қоймайм? Қиыш қоясың да, қиыш сызыла. Берәлі. Сен нәрсе айтырға тілейсің? Иди сюда. Ирін қиыш деп, что ли? Жоқ, нормально. Мен сені алғанда полный комплектация алдым. Екі қол, екі аяқ, нормально ауыз. Бір ирін бар мен. Сөйлеп біткәш, әйтерсің мені. Сөйлеп біттім. Бітті ма? Все. Міне ең ауыры шул болды мені, короче. Қалғаны вообще. Пуштак. Мынамысы ауыр. Ирінні бояу. Жаным, шетена бойысын бітен ешейсің. Ну, білмеймін мынамында бұл неге самый өзің айтасың бейт. Менің ирін анда да бар дейсің. В смысле? Жоқ, ағардан түгіл. Просто сен айтасың, мұнда менің ирін дейсің. Сыңбатта ширін болғаш, нәрсе айтып Так, подожди. Ультряво. Так, ладно. Не справился мимо, блин, ладно. Ең ауыру помада бой. Сен просто ирін айтасың да нәрсе. И не то бояла. Қиыш қойма. Қарасам әрім? Қара, конечно. Нормально. Нешейсің сені? Ну давай сүртіп ал қалған лишний. Мұнысың сүртіп болмай бетіңді аны қазір, жаным. Шаны? Все. Сіңген міне оға? Тьфу ты. База нәрсе үшін? Мұны кім бұяды мына? База нәрсеге бұядың сен? Шетлерін кім бұяды? Мұны кім бұяды? Мен ме? Ну зато... Шишкан Сен көк. шуа деп ойласың? Шишкан көк бит көрмейсің бе? Хашу айтады. жаным. Банкалар суалар да и шулай бола мына ауызлар. Так, достар, в общем, менен не тігі мейкапщик, макияжщик болмай шықмайын да. Финиш. Мына бұл финиш деп айтты. Мен мына ең бірінші маңай бішкенім, фиништан башлаған мына оказывается. Мына бұл нәрсені, в общем, сиптерге керек дейіп. Көзің немасың, что ли? Ол сенің тушларың оқмайым қа? Көп етме тоқа. Да? Яп! Ой! Все? Еще. И бұяққа. 3 тапқыр. Нормально? Или көп болды ма? Нормально. Қатып қалам шылай? Да. Пудраны ұныттың? Менің Шанель пудрамны. Сен былай да айбет, матур. Арыдым мен, шу құларды уже. Пудра. В общем, нормально все. Артығы керек менің. Рахмат, достар. Біздің білен болғанығыз үшін. Нормально, что ли? Yazығыз әлі? Бек қызлар орысағыз. Өзлеріне берегіз биятырға. Кімге? Үйретесіңді, ертен өзлері безеп қарасынlar. Шунан соң алар бізге бәлки көбірек уақыт бере башларлар, ертен матурды безеніп шығарға үйден. Шулай ма жаным? Ну, 5... Енді мындан соң неше минут менға уақыт бересіз? Давай. Айда договоримся. Ну, 5 түгіл, ладно, 6 минут таңда. 1 минутта лишний olmasın малай. Yoğun yarar, 10 minut eder. Рахмат yazın. Ертерек тұрырсың да, ярым сағат башлаңда болады. Мына шулай, Ильдар Равилович бүгін менің личный визажистім болып ішлеп қарады. Жоқ, демейін де Ильдар деген бұл енді просто... Просто Ильдарым менің жаным. Сен тұрыштың, молодец, менға ашып қарайым да, өзімді қарайым да, результатын айтам. Нормально, на первый раз пойдет же, да? Алла, жаным. Ну, біразанда бар енді, погрешностьларым просто. Да. Дүртлі қоям.
Бүртлі можно, да? Да. Айбат, бірінші арба. Мен апай дерді, мен үшті дайрай. Твердый, Кстати, только сен- твердый үшлі болсын. Кстати, даже мен саңа жоқ, дүртлі қоям все-таки. Ага. Рахмат. Шей ішеміз енді оның үшін. Ярар. Рахмат Давай, мен сені яратам. Рахмат. Ну, за работу.